Сывлӑх сунатӑп. Паян пирӗн патӑрта хӑнара Хыпар хаҫатӑн тӗп редакторӗ Алексей Петрович Леонтьев. Алексей Петрович, сывлӑх сунатӑп. Ырӑ кун пултӑр. Алексей Петрович, нумаях пулмасть темиҫе хаҫат редакцине пӗрлештерсе пӗр холдинг туса хучӗҫ. Пӗтӗмпех Хыпар хаҫат ҫумӗнче. Кун пирки, паллах, эпир калаҫнӑччӗ. Виҫӗ уйӑх иртнӗ хыҫҫӑн лару-тӑру еплерех? Ну, авӑн уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче пуҫласа пуҫламӑшӗнчен эпир туллин холдингпа ӗҫлетпӗр халь чӑнах та. Унта пирӗн пӗтӗмпе 16 кӑларӑм, каласа тухма та пулать вулакансем телекуравсене тепӗр хут аса илтермешкӗн. Хыпар хаҫат хӑйӗн те тӗп хаҫачӗ вӑл, Ҫамрӑксен хаҫачӗ, Чӑваш хӗрарӑмӗ, Сывлӑх хаҫат, Кил-ҫурт хушма хуҫалӑх, вӗсем малтан Хыпар ҫумӗнче тухса тӑнӑ Хыпарпа пӗрле. Унтан Тантӑш хаҫат ҫумӗнче Тантӑш хаҫат хӑй, Самант журнал, Тетте журнал чи пӗчӗккисем валли. Унтан Атӑл-Волга издательство ҫуртӗнче Хресчен сасси хаҫат, Капкӑн журнал, Тӑван Атӑл журнал, Лик вырӑсла литература, искусство, культура журнал, унтан Собрание законодательства журнал, кайран Вести Чувашия хаҫат, пӗтӗмпе 16. А пӗтӗмӗшле вара пурӗ 18 индекспа тухатпӑр эпир, мӗншӗн тесессӗн Хыпарӑн шӑматкунхи кӑларӑмӗ пур. Унтан Хресчен сассин Хресчен сасси килӗрнӗ кунхи кӑларӑм. Тата тепӗр хаҫат вӑл эпир наци конгресӗпе кӑлараканни Чӑваш тӗнчи вырӑсла-чӑвашла кӑларӑм. Халь ӗҫ калӑпӑшӗ те пысӑкланнӑ, пысӑк коллектива паллах тытса пыма ҫӑмӑл мар. Ну, ӗҫ калӑпӑшӗ чи малтан паллах ертӳлӗхшӗн пысӑкланнӑ. Манӑн ҫумсемшӗн, маншӑн ӗнтӗ, бухгалтеришӗн. Пӗтӗмӗшле редакцисем мӗнле ӗҫленӗ, ҫавӑн пекех ӗҫлеҫҫӗ. Кунсӑр пуҫне, калӑпӑр, халиччен хыпара кӗмен редакцисемшӗн халӗ чылай меллӗрех те, лайӑхрах та, ӑнӑҫлӑрах та. Мӗншӗн калатӑп? Мӗншӗн тесессӗн вӗсен транспорт пулман, журналистсем транспортпа ҫӳреймен районсене, ялсене. Пирӗн халӗ автотранспорт пулнӑ май эпир халь куллен тенӗ пекех, ахӑртнех куллен темеллех тӗрӗсех, кашни кун е тепӗр чух икӗ машина та каять пирӗн. Йӑтӑнса тухса кайӑпӑр та эпир вӑл те ку района. Ҫамрӑксен хаҫачӗ унта, юнашара Тантӑш хаҫачӗ пырать, Хресчен сасси е Хыпар кӑларӑмӗсем. Пӗрле кайса пӗрисем унта юлаҫҫӗ, теприсем кунта, шкулта, библиотекӑра, вулавӑшра, хуҫалӑхра. Ҫавӑнпа та питӗ, ну, чӑвашла калас пулсассӑн, ӑнӑҫулӑхӗ, тухӑҫлӑхӗ питӗ пысӑк. Вырӑсла эффективлӑх тепӗр ҫапла-и-ха. Ҫавӑнпа та ку енӗпе, паллах, вӗсене лайӑхрах. Вӗсене лайӑхрах. Хыпара, паллах, ӗнтӗ хыпарта ӗҫленӗ журналистсене нимӗнпе те вӗсене эпир чакарман та, хушман та, мӗнле ӗҫленӗ, ҫав пекех ӗҫлетпӗр. Алексей Петрович, кунашкал холдингсем тата ӑҫта пур-ши? Кунашкал холдингсем урӑх ӑҫта та ҫук. Тӗрӗссипе калас-тӑк, пире виҫӗ ҫак ӗнтӗ автономи учрежденине пӗрлештериччен те эпир хыпар калӑпӑр кӑларса тӑнӑ хамӑр пӗтӗмпе ҫичӗ кӑларӑм. Вот, Хыпар, ҫамрӑксен хаҫат, Чӑваш хӗрарӑмӗ, Сывлӑх, Кил-ҫурт хушма хуҫалӑх, Кил ятлӑ журнал тата Чӑваш тӗнчи наци конгресӗпе пӗрле. Унашкалли унччен те пулман. Хальхи пекки пушшех те ҫук. Эп пӗлеп-ҫке-ха наци кӑларӑмӗсене. Калӑпӑр, Тутарстанра Ватаным Татарстан хаҫат тухать. Вӑл совет саманинче мӗнле пӗччен тухнӑ, ун чухне вӑл социалистик Татарстан ятлӑ пулнӑ. Вӑл халӗ те пӗчченех тухать. Сӑмах май каласассӑн, тираж ун хыпарӗнче питех те пысӑк мар, пӗр 10-12 пин кӑна. Пирӗн хыпар хаҫат хӑй кӑна 7000 тиражпа тухса тӑрать. Ӑна хӑш-пӗрисем питӗ сахал теме пӑхаҫҫӗ. Сахал мар, тӑванӑмӑрсем. Хальхи вӑхӑтра вӑл питӗ йӗркеллӗ тираж. Сӑлтавсене пачӑрах каларӑм ҫапла вӗт-ха. Кунсӑр пуҫне тата вӗт-ха хыпар ытти хаҫатсене кӑларать хӑй вӑйӗпе. Тунӑ вӗсене ҫамрӑксен хаҫатсене эпир хамӑр ҫуратнӑ вӗсене. Пире никам та паман. Вот Мариэль калӑпӑр, ҫавӑн пек ятлӑ хаҫат тухать. Вӗсен те пӗр пӗччен Удмурт Дунне, Удмуртра пӗчченех тухса тӑрать. Ҫавӑнпа та эпир пӗртен-пӗр, ну, пионер темелле пулин те, ӗлӗкхи сӑмахпа каласассӑн, малта пыракан авангард эпир. Ку мухтани те мар вӑл, вӑл чӑн-чӑн ҫак вӑл чӑнлӑх темелле ӑна. Ҫавӑн пекех халӗ ҫырӑнтару тапхӑрӗ пырать. Ӗҫсем паянхи куна еплерех? Ну, эп куратӑп-ҫке эпир пурте хӑйне евӗрлӗ ну, журналист пӗтӗмӗшлесен аналитик пулмалла ҫапла курса тӑмалла йӗри-тавра мӗн пулса иртнине пӗр ҫур сӑмахранах ӑнланмалла, тепӗр вунӑ сӑмахӗ мӗн пирки пулма пултарнине. Эпӗ хай пӗлетӗп, чӑваш наци интеллигенци ытларах паллӑ ҫавӑн, пире вӑл вулать-ҫке, вӑл хаклать, катализатор тата ытти те, аналитик, тишкерӳҫӗ. Вот гуманитари институчӗ унта пирӗн художниксем, тӗрлӗ ҫыравҫӑсен пӗрлӗхӗсем-и, пирӗн икӗ университетри чӑваш уйрӑмӗсем-и тата ыттисем-и, тата вулакансем-и, педагогсем-и унта, таврапӗлӳҫӗсем-и, наци конгресӗ ҫумӗнче актив-и унта, тата диаспорӑри пирӗн тӑванӑмӑрсем, юлташӑмӑрсем, хаклӑ йӑхташӑмӑрсем. Вӗсене халь, паллах, ӗнтӗ нумайӑшне пӗр ыйту канӑҫсӑрлантарать. Темле пулсассӑн та калӑпӑр, чӑваш наци ҫак холдингӗ йӗркеллӗ ӗҫлесе кайтӑр тесе шухӑшлаҫҫӗ вӗсем. Ну, эп ҫав вӑхӑтрах пӗлетӗп, пирӗн пурнӑҫ ҫавнашкал ӗнтӗ вӑл, пирӗн общество, пирӗн кӑна мар вӑл, пӗтӗм ҫӗре ҫавнашкал. Теприсем пӑхаҫҫӗ, куларах ахӑртнех хӑйсен ӗҫ тухать-ши, тухмасть-ши хыпарҫӑсен. Те, мӗн текенсем те пур, эп пӗлетӗп, мана куҫран калакансем те пур, Алексей Петрович, сирӗн ӗҫ тухмасть пуль текенсем те пур. Теприсем хӗрхенсе калаҫҫӗ чӑннипех, теприсем елпӗрсе калаҫҫӗ кулса. Паллах ӗнтӗ, пирӗн тӗп тӗллев, эпир хамӑр пӗрлешнин тӗп тӗллевне, чӗшшине халӑх умӗнче туллин, пархатарлӑн кӑтартмалла, йӗркеллӗ, тутлӑ, хитре ҫимӗҫ памалла. Ку мӗне пӗлтерет? Пирӗн хамӑрӑн ҫак наци кӑларӑмӗсен тиражӗсене сыхласа хӑвармалла. И, паллах, оптимист, ну, яланах ҫавӑн пек калатӑп, пессимистла оптимист. Ӑна урӑхла каласан реалист теҫҫӗ. Чӑнлӑхсене курса тӑмалла. Кирек мӗнле пулсан та хальхи вӑхӑтра, паллах ӗнтӗ, тутар унта, Удмурти, ытти халӑх хаҫачӗсем эпир халь капашсӑр пысӑк ӳстерсе яма пултараймастпӑр. Ниепле те пулмасть. Мӗншӗн тесессӗн демографи лару-тӑрӑвӗ пӗрре, ҫапла вӗт-ха. Шел пулин те пирӗн халӑх йышӗ чаксах пырать. Юлашки тапхӑрта, паллах, ача ҫураласси ӳснӗ, анчах та паян ҫуралнӑ ача вӑл хӑҫан вулама пуҫлать-ха вӑл? Халь хӑҫан шкула кайма пуҫлать вӑл? Ҫавӑнпа та ҫак япала, паллах, иккӗленӳллӗ. Ҫавӑнпа та сыхланса юлнӑ халӑхӑмӑра пирӗн хамӑр чӑваш хаҫат журналӗнче пистерес марччӗ. Сыхласа хӑварасчӗ ҫавӑнпа та ҫак тиражсене. Ну, эпӗ иккӗленместӗп, калӑпӑр, пирӗн ҫамрӑксен хаҫачӗ сыхласа хӑварать кӑна мар. Ҫак тепӗр ҫул валли те тираж ун ӳсет, чӑваш хӗрарӑмӗн ӳсмелле, хресчен сасси каллех ӳсмелле. Ну, вот ытти кӑларӑмсемпе пирӗн, паллах, тӗп тӗллев темле пулсассӑн та пӗлтӗрхи раштав уйӑхӗнчи тиражсем патне ҫитмелле пирӗн. Темле пулсассӑн та ҫитмелле. Ку вӑл ахаль-махаль тӗллев кӑна мар, вӑл пирӗн вӑл мӗнле калас ӗнтӗ мӑнаҫлӑх ыйтӑвӗ темелле ӗнтӗ кирек мӗнле пулсассӑн та. Хамӑра хамӑр хисеплев ыйтӑвӗ темелле унта. Тепӗр тесен эпир виха йышпа ӗҫлетпӗр пулсассӑн эпир ӗҫ тума пултаратпӑр-ҫке-ха. Пирӗн никам та чӑрмантармасть. Пӗртен-пӗр хамӑрӑн шалти хавал пулмалла та, ӑнтӑлу пулмалла та, тӗллев пулмалла, тӗллев лартмалла та, тӗллеве пурнӑҫламалла пирӗн вулаканӑмӑрсемпе пӗрле. Паян информацие нумай ҫӑлкуҫран илме пулать. Телевидени, интернет, радио. Хаҫат-журнал журнал пуласлӑхне мӗнлерех куратӑр эсир? Эпӗ каларӑм ӗнтӗ оптимист. Кирек мӗнле пулсассӑн та ҫак вӑл паянхи ахӑр самана. Чӑннипех ахӑр самана. Халь вулакан, уйрӑмах ҫамрӑкки, информаци таҫтан та илет. Интернета кӗртем та пӗтӗмпех вуласа тухать. Ӑна ним тума та илмелле мар киоскран хаҫат. Анчах та кирек мӗнле обществӑра та, кирек мӗнле обществӑра та консерваторсем пур. Вӑл лайӑх пӗлтерӗшпе, лайӑх сӗмпе. Консерватор вӑл япӑххине нихҫан та пӗлтермест. Вӗсем пӗр пай ахӑртнех пӗлтерет ретроград тетпӗр ӑна ҫапла. Анчах та консерватизм, консервативлӑх вӑл ӗнерхи, иртнӗ вӑхӑтри пахалӑхсене сыхласа хӑварни, уяни, хисеплени, сумлани. Эп чи малтан консерваторӑн паха пӗлтерӗш ҫанта куратӑп. Ҫавӑнпа та пирӗн ҫак хаҫат-журнал пичет кӑларӑмӗсем вӑл вулав культурин пысӑкран та пысӑк пӗлтерӗшлӗ пайӗ пулнӑ май вӑл паллах сыхланса юлатех. Тен, эпир каллех чакма пултаратпӑр. Пурӑна киле унта темиҫе уйӑх тата ҫулталӑк тейӗпӗр ӗнтӗ. Анчах пурпӗрех пичет кӑларӑмӗсем хӑйсем вырӑнне тепӗр хут тупаҫҫех. Ҫынна вӗт-ха мӗнле пулса тухать? Калӑпӑр, хитрелӗхе куратӑн та савӑнса ӳкетӗн. Ай, мӗнле хитре, мӗнле чипер. Кайран пӑхатӑн та унта вӑл пуш япала кӑна иккен. Унта шалта нимӗн те ҫук иккен. Ахальтен мар калаҫ-ҫке-ха. Вырӑссем калаҫнӑ, кам каланӑ, ӑҫтан илнӗ. Ҫынна мӗнпе кӗтсе илеҫҫӗ, тумтирпе хитре кӗтсе илеҫҫӗ те. Ӑстӑнпа ӑсатса яраҫҫӗ. Ӑстӑнпа ӑсатса яраҫҫӗ. Ҫавнашкалах эпир хитрелӗхе хӑнӑхса ҫитеймен-ха темелле, йӑлӑхса ҫитеймен-ха эпир унпа. Калӑпӑр, Японире эпир вулапӑр-ҫке-ха. Хӑй вӑхӑтӗнче кунашкалах пулнӑ. Вӗсем интернетизаци текен япала компьютеризаци чылай маларах аталаннӑ тата вӑйлӑ аталаннӑ. А паян унта, калӑпӑр, массӑллӑ информаци хатӗрӗсен йышӗнче пичет кӑларӑмӗсем питӗ сумлӑ вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Пӗрлешӳллӗ Штатсенче Америкӑра виҫ-тӑват ҫул пилӗк-ултӑ хаҫат хупӑнчӗ те, Вӗсем хупӑнмарӗҫ, вӗсем интернет кӑларӑмсем пулса тӑчӗҫ. Урӑхла каласан, хаҫат хут ҫинче пичетленмерӗҫ. Халӗ вӗсем пӗр пайӗ тепӗр хутчен хут ҫинче пичетленсе вулакансем патне сарӑлать. Тен, пирӗн те малашне ҫапла пулса кайӗ интернет урлӑ вулама. Эп ҫавӑн пек пуласса шутлатӑп та, шанатӑп та. Пире уйӑрса панӑ вӑхӑт вӗҫленсе пырать. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Чипер юлӑр.